хан. Хаза мел иштта вид хаза. Прям лаьтта вахана, хӀума эццахь жима айяр вер. Ага. Мегаш ду хьан. Ца вай мел хазачу меттехь ду гайти аша. Тхо соьцин меттиг делкъе еш аьлла. Бисин боху дӀа чекхбоккхура аьлла. ХӀара хӀума, хӀара меттиг сан программашкахь гина хир ю шуна, жима гено йолуш ю со. ХӀокхуьнан хазалла гайта аьлла. Кхузахь телефон хӀума дика лоцу олу. Делахь мобильный данныйш латийна яц аса. Жима гено ялий со. ХӀара меттиг ю, юха ас Хьайбахахь, лакха тӀера чу хьаьжча Хьайбах, тӀе йиста а моцӀара хьагуш хилла йолу меттиг ярий. Эццахь лоцу юха хӀара меттиг ю. Кийча дуй шу? Кийча дуй шу, аса дӀайоьшу шуна хӀинца? Так. Гено ялийла со кхуьнан хазалла гайта. Кхузахь хиллачунна-м йовзар ю хӀара меттиг, хӀара некъ. ХӀинца хӀоккхул тоьар ю аьлла хета суна. Цуьнан локхаллий, ондаллий, нуьцкъаллий делча, со-м цунна уллехь ю шуна. Делахь кийча ду-кх шу, дуй, Дала мукъ лахь. ДӀайоьшу ю шуна со. ДӀахьажа. МашаАллахӀ. Хьажал, хӀокху хазачу меттехь юха. Хьал машен йоцчуьра схьаеана-кх со. Цунна хьалха. И машен мел ю го-кх шуна цунна хьалха. Раст! Хьан сехьа яла, хьо мел ю гойтур дара ас арккхина хьала. Гой шуна хьан лоьхуш Разет. ХӀара, хӀара ю-кх Разет. На яла, хьо онда адам ду цунна хьала. ЧӀогӀа шуьйра бу цуьнан пен. ХӀаъ, хьажа хьайн гӀуллакхе, Дала шен дуьхьа дойла. АллахӀу акбар. Иштта чу. Иштта чу Ӏин ду. Ас бахара иштта сатийсам бу сан, хӀун хир ду-м ца хаьа, замано хӀокхунна хӀун дийр ду. Оцу тӀехула иштта йолаелла. Иштта хьаладитточохь соцу и. Цул тӀаьхьа охьанехьа йо. Ма хаза хир дара цу тӀера чу хьожуш. Цу тӀехь цхьа садоӀийла кафе а мел хаза хир яра, хьалавала меттигаш еш. Хьалаца китайчаша цара йоккху цхьа иштта цхьа кхераме экстремальный кафеш. ХӀара Ӏин ду. ХӀо дуьхьал дичча дӀаоьллина хӀокхунна Ӏин тӀехь чӀогӀа хаза хьаго хӀара меттиг. Гой шуна, иштта чу Ӏин ду хӀара. КӀорга чу оьхуш. Генна чу. Хин гӀовгӀа хезий шуна? Ламан хиш ду. Иштта-м ду-кх. Хаза меттиг шу хьажал иштта. ДӀабоьдура некъ. Бакъдолуш хаза меттиг ю. ХӀинца догӀа деана вайн, шозза-кхузза догӀа деа кхузахь тхо долчу хенахь.